lagi sekolah kan tentang pakai naga sama bakso yang kentangnya tadi aku makan pakai saus juga. Sausnya tinggal dikit, nanti kalau ada habis aku makan. Karena masih banyak. Bakso goreng semua ya, goreng. Well, Mbak minta minum ya. Ini tadi aku udah makan pakai itu, pakai nasi, tapi aku nggak difitrin. Kalau pecah-pecah kriuk. Ini nugget chicken, isinya chicken. Well, itu penting karena kita ya pasang ini tinggal ditutup ini.